Turitg. E ciao insemen, bel ti da in chit per la vostra emissiun Minisguard. Anchavanza gist cun sport. Oz ei fegni campiunadi europeic da curling en Svezia. Las Svizras han ir gudagnà bronza encunter las Russas. Ed oz da mezdi han ils umens cumbattia per la medaglia d'or encunter ils ospidants svedés. Il sez on do miglier e siva da nov rondas eri allura cler. La Svizra perda cun nov ter treis puncts. Els han bain pers al final, ma tuttegna contangia il secund plaz al campiunadi europeic da curling. Uscheia chi argient è er ina fitg buna prestaziun. Nox restan gist il sport midain però d'in gi real ter en virtual, damai e-sports. Oz ho numnadamaing gia li il final svizzer da la Rocket League. En sport chi ho da far cun ballapè al computer, ma ils giuiders sei plaz en ün po oter chi usito. Igl ei autos che dattan ballapei, virtualmein naturalmein. Teams da treis meinan quels autos cun la finamira da far tons gols sco pusseivel enteifer tschunga tschun minutas. Quei ei il giug Rocket League ed oz ei staus il grond final svizzer. Da gudignar per l'emprem plaz milli 500 francs. Per il favorit della Svizra franzosa Servette Genevra ha la fin finala gudignau il final. Da quels turniers dad e-sports, also sports virtuals, vegnan adina pli e pli populars egl entir mund. Els empleinen hallas cun fans ed i dat da gudignar adina pli e pli aults premis. Er ter nus en Svizra varga 70% dels affons e giuvenils che ter nus dattan games. Er per cas buca giuvens ed affons ei glieud pli veglia. Mo ei uss e-sports in sport? Ei ha dau in studi d'ina scola aulta a Turitg che gi che varga in quart las Svizras ed ils Svizzers dian bein, quei ei in sport. E-sports ei denton aunc lunsch buleu nua che ballapei, ping-pong ni hockey ei oz. Igl uffeci federal per sport per exempel quita buc che e-sports ei sport e meunchi il contact direct cun autra glieud e propi tgei ch'ins stoppi semontar seigi gie è buc. Sco ch'ils davos onns muossan, e-sports ein sin vegnir. Ad ina caussa ei gie definitivamain sportiva. Il plascher dad esser en concurrenza ha naturalmein quel da gudignar. Las temperaturas èn sa sbassadas en detg toclas davosas emdas. Temp per piglier notiers la giacca, chapitsch, gants ed er forsa giò ils calzers d'enviern, per chi veggan er giò bel chod. Ma scu fan quai en sesez animals, per exaimpel las andas? Ellas faran in mincha cas be da vec gronda fadeia da marschar culs peis bluts en la nev, glatsch ni schizun da tegner els en lava freida. Ma han ellas veiramaing betg frecta ils pecs? La risposta es schi. Els ein freit ils peis e quei es eir bun uschè. Be cun peis freits po man nempe surviver tar temperaturas suot nolla. Sche vessen nempe peis chods, lura alguess la naiv suot ils peis. Ad es üna vettina d'ova e cun quei chi'd es fraid cuora, dschless quella darcho ed ils peis tachessan vid la naiv u il glatsch. Per eviter che la ho l'anda durant l'inviern peis fraids, la temperatura dels peis be pochs grads. Ma quei vela be pels peis. Il rest del corp es nempe fich chod. Vuol dir 41 fin 42 graus. Quei es pü chod cu nossa temperatura del corp. Nus vessens ter 41 fin 42 graus uschè ferm feivra cha füssens in prievel da vita. Per l'anda es quei però tuot normal. Las pennas, quellas sun pellerina e giacca d'inviern in üna e garden cha l'anda resta sütta e ch'ella ho bel chod. Il sench da l'anda circulescha dimena cun passa 40 graus tres il corp. E sch'la riva giò vers ils peis davent da las pennas chi tegnan chod ad ella, sfraidischa il sench giò sün bod nolla graus. Ils peis s'adattan dimena a las temperaturas chi sun cuora. E cun quei cha la differenza trenter peis e fuonz nun es uschè granda, nu pega quei neir uschè fraid. Scha'l sen stuorna lura darcheu inavant sü aint il corp, as s-chod'el darcheu vid la temperatura choda cha'l corp ho. Uschè esa pussibel cha'l corp sura es bel chod ed ils peis restan fraids. Per nus umens tuna quei forsa curius dad avair adüna peis fraids. Ma per l'anda esa precis la dretta strategia per river istess che temperaturas bain tres l'inviern. Ti vez vus oters fatg al de dil futur? Suppon accompagner ils vos geniturs alla lavur. Betg uscheia Simon Koller d'Ardez. Enstagl d'accompagner ils geniturs ho el giu ir durant il de da futur ensemen cun acturs e cantadors professionals en largo via tar ina operetta. E Simon sto far quei che tuts els scolars ston far duront il gi da futur, scriver rapport, tgei plai, tgei bo, ad aschi vinavon. Mo el ha buc in gi da futur sco tuts els. Na, Simon ha la tribuna che cloma. Ich lade gern mir Gäste ein, man lebt bei mir. Il toc ha num Die Zaubergeige, in'operetta cun musicists professionals che sunan a conten. Ad amiez lien il Simon che fa quei tut atgnamein mo sco hobby. A mai pareva flot eir cun ils profis chi chantan, sche sul ot, also per exaimpel la Rosa, quella sa chantar sul otischem. Hai. Also mai para simplamaing bel. Also si qua cumanzaina e lura vegn oura culla barunessa e pigl ses man e lura chaminan via quia e davo jana sü qua. La barunessa va sülla sopcha. Eu sun il furbazzin, also il pitschen assistent da la barunessa. Id es üna coola experienza e ma nu also i's i's sainta simplamaing uschè co pitschen, uschè ün pa also sco tuots sun profis e tü est uschè cun paca sul paca experienza. Experientscha al schon. La stad ha Simon giugau quei toc a casa en l'Engiadina. Oz ei el vegnius dumandaus dad el inaga giugar sia rolla per affons giu alla Bassa. Igl outfit veva el pia schon accumpau agid dalla sora a mumma sesa col puspei. Col prüm pareva mai ün pa penibel, ma uossa esa uossa esa co normal circa, also uossa cugnuoscha tuot. Oh ja! Ich stelle sie euch gerade mal vor, aber in meiner Muttersprache, in Romanisch. Chi vain la jo per via, hai Nina culla gia, Duri cun seis giun, a leger cumpagnon. Tra la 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 e l'argel da Maruc. Tra la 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 es pront per mincha stuc. Co prüm n'haja propcha pensà sche riva quai o eir n'haja pensà e nu sai anche gnanc sche less chantar e cu la prüma presentaziun quella d'eira propcha davo quella quai ha co güdà a mai a gnir ün pa plü sgür cun chantar. Also mincha jada che no fain quist esa per mai sul bel, also eir schi's guarda 10, 15 jadas, id es adüna bel pervi da quistas bellas chanzuns e a mai pareva flot. E nu vevna na bler da far, ma con l'ultim es istess. Podevas far mit e lura esa flot. Quels quatter gis in tribuna en Argovia eran zvar sugì da futur, actur lessi Simon denton buc daventar. Pli bugen tgei cun lenn, mo cantar resti en mintga cass in hobby. Tant parats da nox, fager tugier ed anche una bella sera. Ciao zusammen.